Sentru Nasionál Reabilitasaun apoiu kadeira roda 12 ho walking frame rua ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Serimónia entrega ekipamentu hirak ne'e hala'o iha salaun enkontru Hospital Nasionál Guido Valadares, Bidau, Dili, kinta-feira, loron 1 fulan Juñu, tinan 2023. Diretór Klínika HNGV Marcelino Correia dehan, ekipamentu hirak ne'e sei utiliza ba iha HNGV no sei tau iha fixa terapia ba konsulta ambulatóriu no mós apoiu ba emerjénsia. Kursi roda, kadeira roda ne'e ne'ebé mak fornese husi Sentru Nasionál Reabilitasaun. Sei utiliza ospitál, sei utiliza ospitál, sei tau iha fisioterapia, sei distribuisaun ba fisioterapia, ba iha konsulta ambulatóriu, depois mós apoiu emerjénsia, atu utiliza transfer ba laran. Ao mesmo tempo, tau mós ba internamentu ba laran, iha sirurjia, pediatria. Atu nune'e kuandu iha kazu ruma presiza, sira utiliza lori ba análize laboratóriu, análize ba sai, SIS, sira transfer. Diretora Sentru Nasionál Reabilitasaun Maria Santina konsidera apoiu ida-ne'e hatán de'it ba pedidu husi HNGV nian atu hodi hakmaan servisu médiku nian, no importante liu mak atu fasilita pasiente sira, ema ho defisiénsia, ema ne'ebé hetan moras stroke, inan isin-rua no seluk tan. Suporta apoiu Hospital Nasionál Guido Valadares, bazeia pedidu ne'ebé mak Diretór Klínika hato'o mai ami, Sentru Nasionál Reabilitasaun. I saida mak ami apoiu, ami apoiu kadeira roda 12, 12 unidades, i walking frame rua. Mas kadeira roda ho ninia tipu oioin, iha S, L ho M. Karik ita apoiu seluk? Apoiu seluk, ohin nia pedidu mós ba kadeira roda ba labarik sira ho cerebral palsy, maibé hein mai ami ba sira identifika tiha lai, kadeira roda ne'e ami monta tiha lai. No parte Hospital Nasionál fó agradese ba apoiu ida-ne'e hodi tulun Sentru Nasionál Reabilitasaun, tanba ho ekipamentu hirak ne'e bele ajuda ona Klínika HNGV hodi fasilita pasiente sira ne'ebé la'o la di'ak, nune'e mós ba inan isin-rua. Enkuantu Sentru Nasionál Reabilitasaun mós informa ba médiku sira karik utiliza ekipamentu hirak ne'e mak balun la funsiona, bele hato'o fali ba sentru refere hodi troka fali, no sentru mós prontu nafatin servisu hamutuk ho HNGV. Aleinde ne'e, fó tulun ba HNGV, sentru ne'e mós sei kontinua apoiu ba munisípiu sira bainhira hetan pedidu. Reportajen Ana Rosária Selviana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.